the philosophy, or at least how QE works. ではですね、まずですね、この QE の思想っていうんですか、どういう仕組みになっているかという、そこから説明したいと思います。And for that, it's good to know where it comes from. で、それというのはですね、この QE がどこから起きているのかということを知るというのはとても皆さんにとって役立つと思います。Now, when I was 61 years old, I was in a very bad place. It was not a good time for me. でも私が61歳の時っていうのはですね、私にとって非常に状況が良くない、とても自分は悪いところにいたんですね。My health was poor. I had migraine headaches. I was overweight, and my mind was not very clear. で、とても健康状態が非常に悪かったんですね。片頭痛があり、そして、肥満だったし、あとマインドもクリアじゃなかった。I pretty much lived on my own, and I had a job teaching at a local university, and the position that university then closed that wing, and so I was out of a job. で、その当時はですね、私一人で住んでまして、そして仕事というのは大学で教えていました。ただしその時にですね、私が教えていたその部署っていうんですか、学部っていうのがですね、学科が閉鎖になってしまったんです。Now, I had huge debts. In fact, even when I was working, I didn't make enough money to pay even the interest on my debts. で、その時非常に大きな借金を抱えてまして、一生懸命働いてですね、その収入というのはその利息を払うのも足りないぐらいの大きな借金をその当時抱えていました。In other words, I was a typical American. どういうことかというと、典型的なアメリカ人だったんですね。Well, when I lost my job, I had told myself I had been involved for several decades in doing meditation, learning Eastern philosophy, studying to some degree quantum mechanics and relativity, although I'm not a scientist. で、その当時というのはですね、あらゆるこの本を読んだりとかして瞑想したりとかですね、あとは東方哲学を勉強したり、あとは量子力学とか、あと相対性理論、別にそれの専門ではなかったんですけれども、その失業した当時というのはそういうものに興味があって、そのような本をたくさん読んでいました。I was a doctor of chiropractic, but I had gone through a divorce after 30 years of marriage, and I sold my practice and moved to another state. で、その当時私はカイロプラクティックのドクターだったんですけれども、その当時30年間結婚していたのが、それ離婚して、そしてその仕事を辞めざるを得なくなって、そして別の州に引っ越さなきゃいけないという状況だったんです。And so when the university shifted focus and my department was eliminated, I was out of a job. I just thought, well, all of this time I have been looking for inner peace and for this thing called enlightenment. で、その当時ですね、私がその当時働いていたその大学の学科というのがなくなってしまったんですけど、その当時私は自分の内なる安らぎとか悟りというものをずっと探し求めていたんです。And here I was, at age 61, and in the worst shape of my life. I said, what has all of this studying, especially practicing meditation every day, what has that done for me?
うん、で、ちょうどその61歳の段階で、私の人生最悪な状態だったんですね。でもずっとこう何年間も私はこういう瞑想とか、そういうことを実践していたのに、もうなぜこのような状況にそれが全く役立たず、どうしてこんなことになってしまったんだろうって思っていたわけです。And I was very devoted to my spiritual growth. My meditation practice was 2.5 hours every day. うん。で、その当時、私のその精神性を高めるというのに非常に力を入れていまして、毎日2時間半瞑想をしていました。And so here I was at the end of my life, certainly near the end, and in such a miserable shape. And so I said, what I'm going to do, instead of trying to find what works, I'm going to start by throwing out of my life everything that doesn't work. うん。で、そしてですね、私の人生はかなり後半に来ていたわけなんですけど、すごく惨めな状態だったんですね。ですからこれから何が自分のために役立つのかなというのを探し求めるのではなくて、逆に何がうまくいかなかったのかなというものを探すという方に意識を変えました。And so I sat on my couch and I started going through things in my life that didn't work and threw them out. And after a day, I still had a lot more work to do. So the second day, I did the same thing. うん、ですから私はソファーに座ってですね、じゃあどれが私にとってはあまり良くなかったのかな、効果的ではなかったのかと見つけて、それを捨てるというのを丸1日やって、それでも捨てきれなかったので、2日目もそうやって自分には役立たなかったものを見つけては捨てるということをやりました。The third day, I started looking for things that might work. And I just knew intuitively this that wouldn't work, that wouldn't work. And by the end of the third day, I said, nothing works. で、その3日目にそうなってですね、これはもしかしたらうまくいったかもしれないって見つかったんですが、結局これもダメだった、あれもダメだったっていうものばっかり見つかって、そうするとですね、何も効果なかったではないかということに気づいたんです。And so at that time, I just stopped trying. で、その時にですね、私はこれ以上何かをしようと努力をするのをやめたんですね。I stopped trying to push out things that didn't work, and I stopped trying to bring in things that I thought would work. 何をやめたかっていうと、うまくいかないものは捨てよう、うまくいったものは取り入れようというふうに、そういう努力するということをやめたんです。And I just sat there in stillness, doing nothing. ですからその段階で単に静寂の中で何もしないという状態で単に座ってるということになったわけです。And at that point, a great stillness, a great peace descended on me. I was just filled with ecstasy. で、その時にですね、偉大なる静寂さ、そして偉大なる安らぎが訪れて、そして自分は歓喜の中で座っているという状態になったんです。It was when I stopped trying, when I just sat within myself, that the joy of life, that the joy of who I was at my core really came to the surface. ですから、要するにですね、何かをやるということをですね、その努力を止めることによってね、そしてこの静けさの中で座るという時にですね、私の本来の自分としての喜びというのが自分から湧き上がってきました。Now, maybe you have had the same experience to some degree or another. ね、もしかしたら皆さんも私とある種のですね、似たような体験をなさった方がいらっしゃるかもしれません。Maybe you have felt at one time that little pieces, you were giving little parts of you away to your boss and to your family and even to your pets and friends, things that seem to take energy from you. うん
で、要するにですね、あなたの一部をですね、他の人に与えてしまっていた、例えば上司とか家族とか、友達とか、ペットにさえね、自分の一部を与えてしまって、そうして、与えるということは自分のエネルギーがそうやって人に与えられてしまっていたという状況ですね。Now, how many of you have asked yourself sometimes in your life, have said, now that you've had maybe you have enough money, you're pretty satisfied with your position in life, you're comfortable. で、皆さん自分の人生の中で、ある程度お金があって、そして満足して、心地いい状態にいる。And in this comfortable state, you feel like something is missing, right? ただし、Go ahead. 非常に心地いい状態にいるのに何かが欠けているっていうふうに感じたことあると思うんですね。I seem to have everything that I really need, but I feel kind of empty, like something isn't there. だから私が必要なものは全部あるのに何かが欠けている、何かが虚しいというふうに感じたことあるんではないかなと思います。And maybe you even said to yourself, is this all there is to life? Is this it? そしてもしかしたら自分に人生ってこんなもんなの？これが全てなのって問いかけた経験がある方いらっしゃるかもしれません。Well, that's the beginning of this. For me, that was the beginning of this search for what turned out to be nothing. ですからこれがですね、いわゆる何もないものを私が検索する始まりだったわけですね。無に対する検索だったわけです。Because it's in doing what goes against our basic nature that twists it, that distorts it, and that creates the discomfort and the suffering in our lives. ですから本来の自分に反対のことをすることによって自分の中の不快感とかそういったものが心地悪さというものを作り出してしまうわけなんです。And as soon as we stop doing that, as soon as we stop trying, everything falls into place. It feels good. ですからそういうふうなことをですね、努力するということをやめた瞬間にですね、すべてがはまるべきところにはまって落ち着くところに落ち着くようになるわけです。And so what happened to me sitting on that couch at the end of the third day was that I just stopped trying and paid attention to what was happening. ですから、3日目この椅子に座ってですね、何かを探そうと努力するのではなくて、何が起きているか、そちらに注目を持っていくということをしたわけです。And what was happening was nothing. で、その時何が起きていたかっていうと、無ですね。何も起きていない状態ですね。And at first, my mind said, nothing works. で、最初自分のマインドはですね、何もうまくいかないというふうに起きるわけです。But then I realized I felt at home. I felt full. I felt at peace. ただしまた同時にですね、非常に自分は自分の戻るべきところにいて、そして落ち着いて、そして安らぎを感じました。And then came the realization. で、その時にですね、ある気づきを得たわけです。Nothing works. 要するに何も効果がないということですね。It's in the not doing that we return to our foundation, our base state. We return to our essence. ですから何もしないという、何もやらないという状態がですね、我々の基礎であり、我々のベースであり、我々のエッセンスに戻るということを発見したわけです。This essence is the foundation from which everything that we are comes. で、このエッセンスというのがですね、我々が我々が現れるという基礎なわけですね。And when we are consciously aware of it, we feel full. で、それが我々が意識的に気づくと自分は非常に満たされた状態になるわけです。Now that's what happens in the mind. で、マインドの中でそういうことが起きます。
But the mind and the body are intimately related. What happens to one happens to the other. 私、マインドと肉体というのは非常に密につながっていて、片方で何か起きると、もう片方にもそれが影響が出ます。And when the mind is at rest, when the mind stops trying to do things, ですからマインドが休むときっていうのはですね、マインドが何かやろうとすることを止めたとき、the body becomes very quiet, very rested. そうすると肉体も非常に静かになって休息、休まるわけです。So what happens is in QE, which is a process of perception, で何が起きるかというと QE というのはですね、知覚のプロセスです。that means what you perceive will make the changes in your body, your mind, and your soul. ですからね、あなたが感知するものがあなたのマインド、あなたの体、そしてあなたの魂へと影響を与えてきます。And by the way, anytime you have a question, just unmute yourself and ask it. ちなみにですね、質問がある方はいつでもミュート解除して聞いてください。